Кӗрхи ӗҫсене вӗҫлемелли кунсем чаксах пыраҫҫӗ. Вӑрнар, Красноармейски, Елчӗк районӗсенче халӗ куккуруспа ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем 479 гектар ҫинче 1500 ытла тонна ҫапса тӗшӗленӗ. Пӗтӗмпе вара куккуруса 1700 гектар ҫинче пухса илмелле. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен палӑртнӑ тӑрӑх, унӑн тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗрхинчен сахалтарах. Вӑтамран гектартан 33 центнера яхӑн тухса пырать. Пӗчӗк кӑтарту ҫуркунне типӗ пулнипе ҫеҫ мар, хуҫалӑхсем хавшакрах сортсем акнипе те ҫыхӑннӑ. Ҫӗрулмие 7000 ытла гектар ҫинче кӑларнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 131 пин тонна ытла пухнӑ. Вунӑ районта ку ӗҫе вӗҫленӗ. Каярах кӑлармалли ҫӗрулми ҫеҫ юлнӑ уйра. Кӗрхисене акасси вӗҫленсе пырать. Планпа палӑртнинчен 98% майлӑ ака ирттернӗ. 12 районта ку ӗҫе 100 проценчӗпех пурнӑҫланӑ. Пӗлтӗр 80 пин гектар акса хӑварнӑ пулсан, кӑҫалхи кӑтартӑва 20% ӳстернӗ. Хуҫалӑхсен ырашпа тулла 100 пин ытла гектар ҫинче акмалла. Республикӑра 3500 гектар ҫинче хӗвел ҫаврӑнӑш пухса илмелле. Хальлӗхе ӗҫе пӗр гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ку енпе каҫалсем тимлеҫҫӗ. Ҫак кунсенче ытти хуҫалӑхсен трактор-машинине те хӗвел ҫаврӑнӑш уйӗнче курма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.